आंबा मेन स्पीकर ले उंगिया खोनानाय से मेन खोनानाय गोबां मानु खोनाका आ खोनामाबाय गोबां मानु साइबो मानका अबन बागे आंखाय साजाकनाय कग्रक गोबां सुनुगलिया आयं अरो आसुकजाक आनिसे जुवान रक दंबायो बरनि बहक से बिसि खोनाना मुसुंजाक दंखा तामु संजाखा संजागिया आबो खोनानानै मुसुं दंखौ खोना अबन बागे तिनिओ आं अरो प्रोग्राम सैजाक नुगमाने आ जरारो लाइक ना हाय मा दंता यांगो सालाय सालाय ब्ले abo isa history hai sanan ne hankai no tam ni salai manile bura kha nei nai koglok nai ni salai a 5 minute de han tam han 8 minute manat sai man laya pok jagi thango hai sana seng kan kai gang bo a dol rogono kalaija abon bagai tini ba busukani loglang no angse kiriwo logi bumano bisa khalok nani bagai an narupno koi jao norok tim saina laika samung besap ne abo rem naisi 20 tay 28 ang kisisa polisi na norok ni sak ni bagi bo norok huske tongdi pholakthar norok no naikol na remane amotha ni jotto ni bagi bo huske tongdi ni sau abu puila betang pori kan kaise hus ni ko ang wabun bagi huske no sengna ni nango huske se tongdi ma khainde nang bu tongdi mo tharok no bo huske tongna ni bagi sase di nai sau o mothani jotto ni bagi bo ni sau मेरा मरद नहीं सा मेरा बदल न सारुई खानरुई तोंमा हैके काई तोरनी मोथा रोकनो बो तोंदी नहीं ना yang मोथा रोकनो बो सारुई खानरुई तोंदी नहीं सा मेरा बदल न बो आबुनो बाई थांग बिनी थुई बाई पाइखा नहीं सा ओ मेरा बदल न बाई थांग बिनी थुई बाई पाइखा जों खोनालायखा साबु सालायो सालायबो दंलायो दामो होनमानिले जों पास्टर मथ' सामुं दांनाय रक बुकुक हेलें दाख्लाय वान सुगियाखै सामा दाख्लाय बा आं कम खालायखे अ मथाति साथानियो कमखै खालायलिया Orang motha sengjak mau angkek kom da pir paike sabo mala ang ponawo o ang huseng laya a motha no ani motha ni hino ni de sini motha ni hino jisu ni thui bai paijak sabni motha manile jisu ni motha apno sen pogui thango a jisu ni motha nei pok mani bagai tamung male sen hus mani kerei deralai mani banglayo belai ke sen deralayo ai ani motha sen ke ba ani musum tinang ti sinai ta jisu ni mo thang kai siabo jisu nai ma ti jak sinai ble je ang nai ma hai sem nai ni de
angkai tinio borom genang tinio pandau manja fainai an uklogo pastor tong bai pun norok kata tije museng di ni sao sing yang dikon rok tong bai o sing no jotto no sao huske tong di ni sao ang sakno tinio Jisu ni mung bai ke tamo manile bebag mani abo kaitor se bini phan bai khlai tong onai ang tabu ani bekhabai ang sai mano kebang ma bororok no sawi mano tamo manile burang khabas kok sama sudu se kisa feri tongkha nei ang saiman yang doktor gua sugek tomo norgo bororok ni tongmu kok samu doktor go borok ni a science simia borok tamo male u borok ni bekhabo bahai tamo abno borok siang ya agi pahar ni borok mission hospital thangkai Dr. Senson tongko ang muitumano sini borok tam hunlai mala sar animo injection riya khai hamglak makhainde doctor nahi tongo abo se injection riya khai hamglak nei keiba distilled water injection dei ta apru kai soi bithir ma bai khai ha ya sembo abu haino tamo mala kisa derai tongkha nei wan sugui irok mano ang kok samao nor kebang mas suri lekya ang suri wisudo tinete kok salia karena kebang ma borok no opa dari bagi suri jak or paibo ani bagi bu suri jak kok sanai ni bagi ne abon bagi ang te suri lia Luke chapter 1 37 tamusa male kaitor khalaimannya mungsapana gerei bisikolok ma kaitor ni samung tangi phaije hai phano kaitor khlaimaya gerei hani mau khai bisi bekha berai manya omala kaitor khlaiman glak omo khai omo bo kaitor khlaiman glak abo sing oro ukloga asuk nai rok buskang ma asuk nai rok sing jottono waiswen kaitor ni a phano ertalayo pita bai se sulayo ni de nge khe pali box salayo abo te yunglia ma khainde abo haite yunglia je ma ngi paisa abo bahake abo ngi manya ni hanglayo abo ngi manya hai phano ngi mano Lazarus thika hakoro phobjak salbari debusuk manam khana omono kok ble manam khana hai phana a Lazarus kathangai sakhi rafika abo haino tinio angbo kathanya angbo thei thangmani signo haifano tinio oro o pandao manjage kaitor phanni kok sanani bagai kaitor Lazarus no thei thangmani yagulo mathang ma hai angno mathangai tubui norok bai palkhe o khumulung mothao norok ni makhang bo ang nuknani ang bo norok ni makhang nuknani bagi kaitor a kuthino sosawi tubui se tamong manila tinio ang oro palkhe norok bai malai mano Luke ni ek ni 37 belai serai
kaitor khlaimanya mungsapano gerei nai ani sakni testimony rema baisa jangnani musungo norok joton ani bagi surika suri masimiya norok ni beba suba mungno ang jisuni mungbai kai ang pogia ani bohogo pipe dajak tongmani a pipe operation khlaipruo gallbladder operation khlaipruo dairi rohar ka silongo abo sabta kethamni bisingono sokoknani nango abo sokoknani jorao hongkaino tamungkha manile lockdown kha silong thangmanliya korani sake kora sengrerugu hongkaiba thangmanliya abo haike bohogo no a pipe no tui tongkha 2020 wo January maso pipe dajago 2023 ni June majora a pipe tui no je mansa guriwi tongo takbo guriwi no tongko asejora gurite sok paikya tini pungai drobo ang satao koroksa baptismo ri payo abon bagi kisah lerka sok painane am te kisisa kaitor tangrenan musung jago borok tangrenan musung lia even pastor tangrenan musung lia don't take it in other way ein klai retired pastor of baptismo ritaman situng they are invalid like the other officers in the government borok ni signature ni dam kerika borok taklai situng abo musung jago that is human being sengtabuk zuaneng saya payailah hable yang ukologo pastor nilmuni asukjak yang roton wasukjak pastor obura juga daping nana neng sabrumo tongbu kenable bo sabrumo tongpurang tangi sogja saimano sabrum borok busekai khatungma baikai bono simi yasaglia kaitor ni samung tang nairok nabo yasagui kebang ma samung tang buka tamo manile belai no wana masingsa jibio borting paikya unglia শেষ পর্যন্ত কাছারও কাইসা ক্যান্সার হসপিটাল দङ আরো রাহানাই র কাহাম দङ হনজাखाय আরো थांखा আরো थांमाया गुलो ओंखायनो तामो हनमानिले आरो सालब्रै दङैखाय इमप्रुभ ओंखा किसा अबसे बियां थांखाय सानो अर अपारेशन खालायनाय रो बुकरिखा कोनो करिखा ओंखाय ताम खालायना हा मानले इको अरो आसुकजाक सिनि रिटायर आईएएस अफिसार Bijoy, bini busajuk, sini Mary, tenor noro tabuk roti dari tamuhan, dokter roti, robia roti se, roti ron, sini roti, pura bahasa ini. Hei, yang na hospital jo to disikon kuku telang tangradi makanya boroh malam makun dawo. Abo nih sekarang, abo tam sakai kok kobor samai no jagunai, hopung thui malia, borok sahonani horsa sekarang ang thui malia, neng makunda nungya kuhnik no ano, tabu pano, missionary rok busek kosto kai aro samtangi thangka, neng tabu porjunto makunda kai nungya kuhnik ni no gana ose. Tangi naili, ada ang tu bisnes sebelah, lagi mana kulkeri ke, makunda tangi naili, busekai
missionary rok samtangi thangka aro abo hai kosor kesep jagao chini doctor Mary bai doctor oti shahor ka kaino aro nokha horbroi tongkhaino makundao phailai makundao phaiya kaino tamung kha manile borok naro ne doctor rok check khlailai kha check khlailai ma pore orne report rohormani bebag report rohormani report porikhaino saiman bule gai puila anon nainai doctor Russell Netherlands ning khana phaisung phaiga tamung ge go bhog ge singai nai phuli tongkha niang saka bina sembarono sonography machine tongo bini logio doctor nurse rok tongo table kaisa aro tongmani table no tui phagi nei ringkha abo surgical patient rok no tongmani room sengi dekha nainane naibi pekhe tamjani kosom rok de nukha tamu nukha susi kolokma chile sikon susi haipan kolokma doctor saiman nai waisaben kuno kok kri lam kri se kisa mayor nai do ni sao yori tamjani kisa nawi sisio dai nagaraka tewaisa khlai kwa nukphi kwa tamjani abute kisa kolokku takir dido sa sa ni sumo sabana angbo sama to sawo haipan asu saya ni ঠিক ni na purkai tewaisa yor kwa gana ono yori tamjani tiklai sisio dai dorka omo haike testing pai kan kaino tini hora asuk nai ni so tini hor nei 10 tao sang duty pai chai nono tui ma asuk lai nai kisa nei na doctor ga asuk lai nai ta ani ru no tui omo haike no treatment khlaite kaino tamo manile tapli joto naina tongmani haike no naikha a pipe phenu sunu guliye biang jan huijagi tongkha dak bail de hantam han doctor sabke saimana ne abu bubuk bai kring jable heya diba a jagao se abu ber soni rohormani tab khenu sunu jagli aru sudu se wala jaglai kha nang hospital kotro thangsiri nei no থাংলাঙা কলম কিসা রাগরি হর দিতা আং ন হনে আং কা ঠিক আছে nei nei রাগর নানি বাগি চেষ্টাই কিসা রাবো রাখা আফ্রিকা শেষ পর্যন্ত আরুনি সার্জন নাগা খরকসা হরনি সারাটা আইকেন অফ ফাদার্স ডে জুন 17 সারাটা হর ফাই আংবাই মালাই ফাইও pastor nang tu pastor ning no ano yang tu pastor no angkai doctor nang to jisu ni ko piro jisu wa nama singsa samung klaiman oh nei piro bono phan ganang nei nang piro bo bebak samung tang klaiman oh nei nang tu sable nang tu buino piro nang poto deklai doctor anu bible class klaina sekha angkai to doctor nang kai pastor bible ni kom no tini masalah sinai ni sao kai to nono to yei mungsa se klaina nai tong khana ni doctor to tei khoroksa surgeon to tei o kogro masang yable khnai simima tong kha বিশ্বাস দা খাই কে তো বিশ্বাস খাইমা বা খাইও হনে মান গাবলে খাইও ফঙ্গাই সিরি সিরি তেন দিন ফাদার্স ডে নি ফঙ্গাই দ্রব হঙ্গাই ছয়টা দিখল হঙ্গাই না খিকা খিপুর হঙ্গাই আ পাইপ সে খিতেই নকরি ফাইয়া বেলাইবা নামা সিংসা ani berima logi tonga pipe no sui nai ang kamu doctor no phunogradi nei nai ge sui tui phege ge lama no aro prai
9 दिन दे 10 दिन रok khang kai ba anas rok bai doctor rok bai jotto no ane berima busini leke tam norok an bahun bohago pipe da daire a berima saimiya ani saje saimiya pipe dajak tong mane norok da ni sekai nas rok sai hor ka hai nin bahun bohago pipe da khai sum saiman khamon nang mu saiman kham sum mu sakamon angkai ba doro doro doctor no khobor laika doctor no khobor khai khoronai doctor khorsa ke ko Netherlands doctor te khorsa ke South Indian bobu juan thai laika a pipe boroh ni nai laika ang pipe kaisa oil paper kusungo tonkha abun phai photo ti salai fikra a pipe no photo ti sai pai kan kai no ane asit gana khorong nai na hai ke basa lai fikra nanti ke basa we ano hai ke na sig layo giba ang bakirina ni kok ya diba kok busaya kuno buya nasi lai simi si tong siwang no omoto kaham ya mungsa segung kana ne ang apur ke sonda khlai ya tami mor kok salaya anu ba nasik simi tong kha bor khoroni bu kok salaya angno simi se nasik tong layo ses porjonto ka angno kok mas sagra kha I had to break their silence supsa bungi tong mane angno kok mas sarka omo hayang idaman ang mas kata omo hai pipe ahake nong khori daman apur no sao ao borok maya phano kaitor mano borok maya phano kaitor mano ni sao te salia kokba abuni yagulo ke abu to Emmanuel Hospital ni andaro a hospital borok ni joto related hospital to mao photo rohlaika salaika tamung laika ulokhay ano sutiri rohorna nengkha salnai sekang noko aset tariko suti nei ni sake aro samung tangnai rok bodol phaya ang bai malai phegya thangna kasu ba nei na jotto ni last kai angno awana ma singsa kaitor khlaiman of nei nai jotto ni last to angno khorani kisa sekang phaya apsu phayo apurkai bo phai angno saphayo pastor nini to tabuk testimony rejak nai wherever you go for preaching you have to tell that God has done this miracle krikha hni salaimani jorao se o borok tabuk miracle ni kok sana nango keiba how it can be accepted? It is not acceptable. Ses porjonto doctor gano sai rohor ka recommend khlai rohor ka beluro pakkaisa nang ma thani ma phaina kha kosom jagia khoni de nor bannu yakhai jagia bole science ba aya diba beluro thangde ga hai beluro thangi berai ma phaika tamu tablet rohor male ani to box se problem body rohor mangke nirubion abu to nerve ni bagi ya diba gai pressure ni bagi rohor ka pot tham da busuk bithiri rohor ka abu na sai to matabu tamu ni sanai tabu sini tinini theme omoto sini bagai wan sukjak nai abun bagai ang kisisa Bible pot porioi ang asik logrna thangya norok tawana di logrna ne pano ang Ezekiel porinai ang bukhna thokjagya ani tangsongpal rok bukhna thokjakla
हायफानो मा परिसिनाय एजेकिएल diary busab 34 chapter 34 2 3 10 okatamno poribana subrayung ano hayni saka o borokni busa Israel ni tuifang rokno kok diari sadi subrayung kaitor hayni sawo hanai borokno sadi norok sakno simi nailayo norok sakno simi nailayo te mera rokno khe sarmani kroi जों pastor of mera rokno khe sarmani kroi जों sakno mang bisi nailai kugo hisaw norok abuk tisawo bui khumone risumo mera bufang ganang no buthari sawo phiaba norok mera rokno sarma kroi ang belai oro hosum di ni samani oro deseng baklai tongkha ang baklai tongkha omno ne kiri bukhumuni buri sum makhainde merane a merano busau abo hayen tongkha o Israel ni mera meriknai rok Israel sarok norok kebel rokno phan subar relia kulum kesarokno naikini khlailia kesasawi lengjak rokni kesano khawi relia lama korojak rokno kipilri tubuya sini khlaina nangmano mera marik nai rokse khlayaman bangkuk jakun khana abun bagi thi motang tong male husun de norok ni bagi bu husun de mera rok ni bagi bu husun de ni sawo omo porite no ang o Ezekiel diary ni zorawo Israel bororok no meruknai leader rok ni kok no muitung ani sagok layo ani sagok layo abun bagi belai wanajak nai kok lama korojak rokno kipilri tubuya kemazak rokno rutugya pia norok borokno phan baikhe mufunna nayo phan baise mufunna nai makainde mothani sini borokno sing phan bai kok khnarna nayo it is happening ngi tongo ani kok jae lembak ni kok se amun bagi hus khlai denani bagi ang saimania kaitor norok no thim bahake rekha khaba sajak nai simi yable husung nani bagi sak ni bagi bo motharok ni bagi bo meram meriknai keri ni bagai borok oroi poroi yang baik ha tei bolong ni yabri dok borok no romu isaka ni sawo oroi poroi yang thangka meraro sini merikna kahamunya ni bagai sini udarama tongo meriknai dok ni abun bagi oroi poroi yang ni thango bono dustar sedi bono taber sedi ani merikma se bahar how I am suffering ang bahike merigi dong norok samung riyah ni sable samung riyah phola ni sam jung boro basa lai tho sini basa mani a jaga no sektor to jung salayo gobang mano tangkha nai nai angle tabung buma tangyako
hisab khlainai khangka ani ang ma tangmani tangna nangmani segang tangmanlia ang regret khlayo tabu gobang ma jagao ani tangna tongma tangmanlia gobang ma jagao thangtai tongmani ang thangmanlia ani nogano sang thangmanlia gobang ma jagao thangka ni sing sao gobang ma nogo thangka ni sao gobang ma nogo no thangmanlia jora rekha kaito thangmanlia Tinang ni bosong ni bagai tamu kelang na. William Carey pakai India wo. He was not qualified academically. Hai pano India ni borok no riklang thangka bole. Kebang ma riklang thangka. Ap hai ma jagao no. Busarok no bo. Sat no bo. Berawi thangka abun bagi phasiri jenga sek ma tangka maro mung saphano yako kaitor ni thani o je tangna nangmani gobang ma khlaya nangmani seng khlai manlia mang se gobang ma abun bagi angjot to nisai bunisai kisa tangku kha nei ma hno ang kisisa appreciate maklayo tamo manile au bunyi tangjago kok saimani ba aba ang tangmani klaya bole bibino kisah basanan bagi ang koyo biren arno basa sidi Sekhor to kerja ang joto tuk muituman mane. O bororokno jolayawo tuniri mane. Sekhor. Asuk rade. Borong ayang omorokno tuniri mane asuk de. Borok ayang pirika ang pirma yable ang baptismo rimano berkah. Pacomjak norei mesta pacomjak nor lai ak hal cikon sao sen baptismo lai kamu jutongo sate mas kasina azorale sini tabuk ni hai kamera longi karib le azorani sini sak ni bororok ni mampli naragi manliya senarak maya kamera kumaro kare kintu kaitor borok sak saimano testimony rimano busuk selai jaka bisi nanglia Jesus selayo mane Jesus selai mano belai wana masingsa sini tomung samung ajorawo ajolaya bekane tomung samung ro abo tabu sakangke lasilenya ni kok tongo wana laijak nai kok tongo hai pano kaitor asek daiti selai remane ang nugui belai ke kaitor nolop nano kare hambai nano kare temung sagre norok setangiyo o bibi nok nitiklai rohor zakha ani serai mar borok bainao bamjak tino daitino kok man khaba bini bumung khukhui resabu bipin babu karon sudah ni ajorau sinema ni gan kaya tomo kakak bipin babu karon sudah makai de bono ses puntang baik ang toniman lia bono TV kha belai kostoman kha jampuya thangai tok ta masi rogi kha sikam ro TV kha ang talsar ni bara maton kable bono gang bahake bono pok na ani sai tangku kha oh biren tang suka te busuk tang na sat ni rang khibi porjonto ri pai ri nai kha kintu kaito oborok no se samta te khoroksa ang sar ni ringwani sar no
फाइसिरिया नन तो सिनेया के बुकरे आं ता फान फुन खायके सार नगरा दं हनै मा होनो अमर न आं फोरोंमानिया आंनि गुरुसै नै मा जतनि बसगांगो जतनि साय जिरु आं बिनि नक्तलातै प्रसार खालायनानै थांखाय बुइ बुथारि नारारि मानखै साजाकनाय बरक अमंखा अगुत पाइसानो नै वा मसारि दंनाय किन्तु गायदर अमहाय बररकनबो पास्टर सिमिस नामलियाबले o kolom tabu subo beri mano jisu phaya sini o kolom rok bini sabnang ya damra sasol seinya ni gaya smai rekhen paisa joto ni se kalai ku omorok se soi se tangnai rok ani kuno credit kere borong naro thanpuru rogo Amun bagi ang borok na borok klayo, sini sekhor kerja, sekhor no toning ma jagawo, muncul datang saya manja bipin, beri korupsi naito beri tongo, ang baptismo rubuka, ang naitok jago, naitok mah, as sekhor kaya amno tu bram sumjak mani, ang borok no sai kawi payo. Norok oro kajak manlak ni samane tom se khorong ni tong rugui thangka yang gam se gaprani khoroksa ain bisram gonane khoroksa khe sunil khoroksa khe dosrat khorong ni tong rugui thangka abun bagi omorok sasol tangnai ro jengba bunya sajok jago kok sidi ni dagi nai rok se abu tangma kalai jagia Omorok, napurai somrok. Omorok engkau soisoi pilih tong iseng pakok nairo. Seng babunya uklo tangai kokotor sanai rok se. Aseng baptismo rekha nih nai. Abun bagi anile mungsa klai mani kari kai ton bagi mak klai kya zaknai mungsa pana kari. Abun bagi kai ton bumung simse lobzat ken. Ang tui thang mani Jesu ketang klai pisah. Norok bai malai rekha abun bagi kaitor na hambai ri norok ani bagi surimani kaitor yasakha tei samisal tamphana norok bai tonglangnani bagi kaitor no jora rekha asik jora sawi no angora mathaksina surinai ani kaitor keplaisa kaitor nini sai ang bahake keplai manai nangle thuimano mesenai sikathang khaba nang ketang kelainai ketang kitong nai kai tu nang hambai lu. Orang tinizo tu manjak nai rok no. Sengwan suma baca bekak ketang ke. Nini kok ketang no piri mana ni nang sunga pandra jadi. Jisu mumbai sesano. Amen. Norgano nagardi am kok bara rok bang mas sama tong ke. Nazat tu nang nakasa.